Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik de LS17 op Platt op de Südhemmern. Ja, leve Lüüd, ik bün hier jetzt op de Grasland Nummer 2 hier. Un dat wüllt wi jetzt ok sehn, dat wi dat noch in Bunker kriegt, harr ik woll seggt. Un denn köönt wi us de eersten Keih kopen. Ach, weetst du wat, hier is ja keen Colli, ne? Ah, nee, dat is keen gode Idee. Denn meih ik de ganze Schiet mit, dat will ik ok nich. Dat will ik ok ja nich. Dat kann wat beter so maken. Dat ik dat hier all fein mitmeiht krieg, de Ecken. Heff ik di hoochladen? Nee, du büst noch unnen. Dat leet blots so mal. So. Ik denk, dat hett hier woll en Sportvereen. Heff ik noch nie wat von höört un sehn hier. So, fohr wi hier mal en beten torügg hier. De ene Bahn dor achtern, de laat wi denn eenfach so. Wat is dat dor denn för en Pahl? Nee, ne? Ach nee, de steiht nich op Ackerland, Gott sei Dank. Ik doch, hier is een. Oh, ik bün al gespannt. Ik heff mi hier en David Brown runnerladen. De heff ik jetzt allerdings vergeten, in den Mod-Ordner to smieten. Sünst harrn wi den ok al hatt. De heff ik fröher, to miene jungen Johren immer, heff ik de in Naberschop hatt, so'n David Brown. Dor heff ik Trecker drop fohren, drop lehrt, kann man woll seggen. Un nu bün ik ja gespannt, wo de is. Of de wat dögen deit. Na. So. So op Gressland arbeiden, dat moch ik fröher al immer geern doon. Dat weer immer mien leevsten Job. Nich de leevste, sonnern mien leevste. So, ene Tour noch, denn hebbt wi dat olle Vörgewende Gott sei Dank fertig. So. Na. Nee, dat is doch stuur mit Anfohren hier. Yay. Jo. So, jetzt köönt wi foorts Gas geven. Hä? Ach. Mien Tempomat mutt ik noch weer ümleggen. Jo. Passt. Ja, ik bün ja an Överleggen, of ik mi 'ne Herde sülvst opbo, of ik mi bloots 10 Keih koop un de denn langsam optreck oder of ik mi foort 50 koop. Dor mutt ik echt mal överleggen, of ik dat maak. Ik mutt mal kieken, wat wi denn kriegt hier för dat Geld hier, wat hier is. Sünst mutt Harm woll en beten Getreide verkopen oder so. So. Un glieks naher in'n nächsten Deel köönt wi endlich den Schwader utproberen, den ik för poor Daag, oder mien Boss för poor Daag mal köfft hett. Den gelen, du weetst ja, dissen Bandschwader dor. Aver dat mutt ik mal sehn. Mi interesseert ja, wo man dor överhaupt mit arbeiden deit. Oh. Gott sei Dank. Kiene Dotten stahn laten. Ik wull mi ok op YouTube na Musik ümkieken. Heff ik ok nich an dacht. Ik warr al genau so as Buur Harm. Nett so tüdelig. Oh, doch, erwischt. So. Ah, dat is wat stahn bleven. So, un rüm. Ah. Wat is in Ach, von Kim, ik dach jetzt, wat is dat för 'ne Fraag? Aver dat is hier, Dings is dat. Ach so. So, nu hebbt wi. Beide Feller af. Ja, dat hett ja goot lopen. Mutt ik bloots mal gau weer wegfinnen. Nee, nu fohr ik in de verkehrte Richtung. Ah, immer datsülve. Immer datsülve. Oh, hier is. Fein Busch is hier. Dat hett Buur Harm mi gor nich vertellt. Hier kann man ja richtig Holt maken. Ik mutt jetzt bloots dorvon aflenken, dat ik mi verfohren hebb. Hier is ok en Verkoopspunkt. Oh, hier, de Hopfen is fertig. Ja, dat hett de Harm hier all nachts döscht, du, de. Hett goot wat packt, wat maakt. So, dor sünd wi. Mööt wi den wasken? Nee, wa? Nee, wi mööt. Even dat Ding utmaken hier, dat geiht mi op den Sack. So. Afsetten. Klack. Ach, kiek es, Dingens hett ok sien Deel fertig. So. Hä? Also. So. So, wo is de Schwader? Dor is he. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo den nächsten Deel op Platt an. Dat is denn övermörgen. Na. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.